Hai, rimchaksoa sakantikon mo, indiming changsatai gital video-na, indiming da·alde ian a·bao re·baemingna, a·baniko ian do·orangko nitimemingna da·alde salgimik ong·aijok. Pringo ian pring 5 bajioni da·o attam 6 baji ong·aijok, indiming sal napangjok mo, indiming da·al anga vlog video-ko tariatenga, indiming manide anga a·bani video-kode tariatna gita sikjajokchim, indioba mijao angni video upload ka·gipa uno bang·batarangan aganatgipa donga ro mo. Na·ara a·bani mikode nisokade nisokata, indioba name mesokatja, minilrangko ge·ama ge·ja inemingna, aro miara mai dake da·ora minbaengjokma minbakuja uarangkoba mesokate tariatbo ingiparang donga mo. Uni gimin anga da·alde na·songna name dake ban minil, ban mima gimikkon nisokatgen mo. Uni gimin nikna sike donggiparang dongana, uni gimin anga na·songna da·o mesokatna mo back camera-chi. Indikeming iarangan mo mide, ia indike dakengjok, ia indike dakengjok mirangde, ian da·o antigni nangjajok, antisani ja·manan ia rongchurang su·e cha·na gita aro mirang su·e cha·na gitade namaignok mo, ripengrang. Indikemingna gimikan indike dakchimengjok, first ge·chenggipa gimikchin ia indiken dakengjok mo. Uni gimin anga na·songna name mesokatenga, mijaora beben anga bo·rangoni nisokata, uni gimin name mesokatna gita man·ja mo. Da·o anga kosakchiba doangemingna minilkoba mesokatna na·songna ne ripengrang, na·song nie dongangaibo. Mijao minilrangkoba mesokatja inemingna angko namnikgija katta aganatgiparangna, uarangna da·alde mesokatgen mo. A·ronggani mi mai dake daka, a·palni mi mai dake daka, gimikkon na·songna name talie anga mesokatgen. Da·o anga minilona doangemingna na·songna name talie mesokatna mo ripengrang. Ia minilde, minilba minengjok, namaiaha mo rongchu su·e cha·narangde. Namtokaengaha gimikan minil ia nok donggipani ia bol nikatba gita dike dake ge·aro. Ineming bang·jok ia bilsiba. Na·song re·bana sikode re·babo mo, man·gen na·songba. Indikeming ia chide ian ia chikariko rama dongipa pakchinide. Ia chinide uan maibako mimako ge·aro mo. Mima ineming agana, iade mi su·e cha·gipa. Iako mima ineming agana mo. Indikeming minilkode rite cha·a mo. Rite cha·a, pitao anti tarie cha·a. Ineming iakon uan chinga da·o gita a·baona re·bao neng·takna inemingna bo·rangko rikjok. Indikeming ai uachi ge·sa donga aro ai uachiba ge·sa donga. Ge·gittam manide iano do·o cha·giparangko rikna inemingna chinga ianoni niemingna rikna inemingna chinga ge·gittam dake tarijok ro mo ripengrang. Ia anga da·o a·a kosakchina dobajok mo. Indikeming au tangseke nikatenggipa uarangde manderangnisa, chingni ong·ja uade. Chingni a·sul noksul dakgiparangnisa mo. Indikeming iachi ia ta·a gimikan donga. Iachi uan minil rare iachide. Indikeming iarangchi uan ta·bilchu donga. Chingni jolode iako ta·bilchu ineming agana, na·songni jolo mai dake agangen. Indikeming anga na·songna da·o gomindakoba mesokatgen mo. Gomindama akaruma, chingode akaru inoba ma·sia, gominda inoba ma·sia mo. Ia gominda, ia dakpilengjok mo. Minengaha iade. Minengaha, iako bitchil nake donna gita man·aignok. Inemingna aurangchin bang·a. Anga mesokatchimjajokko re·angjajokko manide mesaka mo. Baring bijakrangni mesaka una anga na·songna re·angede mesokchimjajoka. Uni gimin anga na·songna ian a·ba kosakoni mesokataengjok mo. Nibo na·song view-ko indakpile sila. Ga·sujok.